Nu, bu ilham nasıl peydalana, şu vaqıtta yazam. Bir de bir deñişmeler nasıl ola? Meselâ, derslerde ola, soñ başqa vaziyetler, deñişmeler, meselâ, devlette, dünyada. Öz de keyfim deñişmeleri de ola, yazmaq mümkün. Nu, çoqusı aytsam, eñ ya da bek quvanğan vaqıtta, yoqsa pek açuvlı vaqıtta yazam. Men yaratqanım, şunıñ içün men de olarnı başta sevip, kak bı, şu işni begenip yazam. Nu, Marsqa seyahat aqqında nasıl? Başqa seveciler, baş qaraman bu Eskender edi, onı başta hırsızladılar, soñ o özü ondan çıqış tapıp ve adamlarğa çıqtı. Özüniñ bir mehanizmli atı bar edi ve onen o seyahat ete edi.